Good day, everybody. It's Bobby and Jai with Time to Get Going. I'd like to share something with you. I came out a couple weeks ago to mow my lawn, and I found this. It's another example of Jai just plopping stuff wherever. This is a guava tree, and it's stuck right next to the sidewalk coming into the house. So go figure. So what am I going to say? So the next thing I'd like to share with you are mango tree. It's got some pretty nice mangoes going on it already. It's got some little wimpy ones too, but this is only a 3-year-old tree, so not too bad. Pretty pleased with it. Then our lemon tree has been giving us some really nice lemons. You can see them up in there now, the ones that are growing. Came out this morning, I found 3 of them laying on the lawn. But Jai likes to make me pucker up every morning and drink some lemon juice every single day. So the other thing I'm a little bit concerned about, I don't know what happened, but about 2 weeks ago this started dying. It's our apple tree. We don't know why. We don't know what happened. It gets plenty of water. I mean, it's right on the lawn. The only thing I can guess is the sewer line that goes to the street is directly underneath it. And the cherry tree on the street right out next to it died like this too, about the same age. So I'm going to start pruning it back today and see if it's still alive anywhere or if it's totally dead. Okay, we'll talk a little bit more in a little bit. One thing for sure, it's dead all the way down. You see that? It's dead all the way down. Very upsetting. About a 5-year-old apple tree, I think, about 5 years old.
I gotta do is dig up the root ball and see if I find something's been eating on it, or I'm not sure. Hello everybody. I'm going to kind of give you a little update on our backyard. This is just a flower. Jai doesn't like just flowers because you can't eat them. This one here is a guava, and we transplanted it from somewhere else in the backyard earlier. It's one of the videos we were doing, and I don't know what the little things that she's planted down there in the bottom around it, what that is. Jai? What are those? Corridor? Oh, coriander. Coriander. ผักชีผักชีกับฝรั่งค่ะ This ผักชี Okay, make sure it's loud enough. Yes ฝรั่งกับผักชีค่ะ แล้วนี่ก็ผักสลัด ตอนนี้มันเหี่ยวนะคะ เพราะว่าแดดนะคะแดดตอนบ่ายจะร้อนมาก It's hot because in evening in afternoon and yeah, everything is a little bit tired right now because it's so hot, a little bit limp. In the morning they're beautiful. Lady Isan kind of chewed my butt for digging out our banana tree. So I want Lady Isan to see that here is part of the banana tree. So don't be upset. กล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้างั้นก็มาทางนี้ And this just happens to be a wild something. What is it? Pumpkin, yeah. This just decided to start growing. So since it is, we're going to start watering it. Now, the other thing that I told everybody, that we were clearing out my rose garden, that I wanted my rose garden. This is my area. It's only my area. Well, we ran into problems after we got the new planter box built, and it gets so hot back there. I'll show you the area. It gets so hot that whatever we put in there, it just dies. It won't survive. So what is this? Jai's got her bitter gourd. Yeah, bitter gourd, and this too. Yeah, so this is the one that I was going to move. And since everything else is dying in the back, we decided not to move it, just to leave it here. So now she's bringing all of her other potted plants. And This Thai basil. Thai basil. โหระพาค่ะ ตอนบ่ายมันจะเหี่ยวหน่อยค่ะ แต่ว่าตอนเช้าถ้ารดน้ำก็จะสดชื่น ก็ใบก็จะเขียวสดชื่น อันนี้ตอนบ่ายค่ะ ตอนบ่ายแคลิฟอร์เนียตอนนี้ร้อนมากคือร้อนเหมือนร้อนไหม้เลยนะคะแล้วจะรดน้ำตอนร้อนๆอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะตายเลยค่ะก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ให้เย็นๆแล้วก็คือถ้าแดดหมดก็จะรดน้ำก็จะดีขึ้นนะคะ I talk about like we cannot water now because it's hot water and leave it in evening and we water in the morning and the evening. Morning is okay. And this papaya we left it there and it's too small. And now we leave it here. It's bigger. It's not too hot. มะละกอค่ะมะละกอต้นเริ่มโตแล้วค่ะ สวยมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นอันนี้เพาะโหระพานะคะโหระพาสีม่วงค่ะ This is the one that you don't like. You remember? กะเพรา I don't like it. Now I eat it all the time. Okay. อันนี้ This is my beautiful roses. They all fell off already. Oh, there's a couple still on there. They blow into my pool. Makes it so enjoyable for me. Yeah, I want to show another กะเพรา honey. Yeah. This is กะเพรา It's white กะเพรา This white กะเพรา อันนี้กะเพราขาวนะคะโตยากมากเลยค่ะสงสัยอากาศมันร้อนมากนี่เพราะตั้งแต่หลายอาทิตย์มาแล้วตั้งแต่ที่ตอนที่มีคลิปครั้งที่แล้วนะคะ
มันเพิ่งขึ้นนิดเดียว แล้วก็ผักสลัดก็ขึ้นช้ามากเลย More lettuce that she's gonna put in the planter after I cool it down. ปาปายา Oh, look at there. Another wild papaya growing. She just gets things growing everywhere. So, we still have the mango tree here. This, yeah, this one's a mango. Yeah, this one's a mango. But this is And then this one here is the avocado. avocado. They're both just kind of wildly growing in my rose planter. This, Okay, this pot is all of papaya like a this one's sitting out in the heat. That's how little this one is compared to the other one that's in the shade under This the still roses. have a seed. Where is the seed? Yes, seed. This seed. Yeah. นี่เม็ดมะละกอนะคะ ใส่เป็น100 เม็ดเลยค่ะ แต่มันแห้งมากตายหมดเลย แล้วตอนนั้นมะละกอมีต้นมะละกอเล็กๆมีเป็นเกือบ10 ต้น เหลืออยู่แค่ต้นเดียวค่ะ ตายหมดมันร้อนมากค่ะ Okay, then over here we've got an onion growing. She keeps picking at it and making food. And Bell pepper. bell peppers. Another onion growing in the bell peppers. Just, we have a real good method to our madness. Yeah, this. Then this one here is the one that I'm excited about. This is the turkey berry that she got from the Thai temple. มะเขือพวงค่ะมะเขือพวง And I chopped it all out by the banana tree and threw it all away. โตสวยงามมากเลย She made me go back and dig the root ball out of the garbage, and I replanted it, and look what's happening. It's growing nicely already. Nice big leaves. I mean, compared to my hand. Big. Aloe vera. And then her aloe vera here, she keeps trimming away at it. And we don't have pot to put ginger. The ginger yesterday, I put some more soil in here, and I got in trouble. She said, "What'd you do to my ginger? You throw my ginger away? Dig it out?" I said, "No, I didn't. You must have just covered it up. Let me fix it." So over here, It's dying. oh, Avocado. this is the poor avocado tree. The heat just killed it. So I see now it's got reserve vegetables growing in here with it. So I don't think, well, it's still not completely browned out down here. No, it's got something trying to come out. Yeah, it's trying to regrow. Look at the little leaves there. It's actually trying to regrow again. It's gonna go. It just got too hot. I picked the wrong time to do all this. The heat just wiped it out. And what's this, Jai? This is Something lemon? มะกรูดคาริฟลาม Oh yeah, Karif lime. And ใบมะกรูดค่ะ what's that one back there? And this is basil. Oh, that's basil too. เขาเรียกอะไรนะใบแมงลักใบแมงลัก This I need one pot and this another pot. Two more pots. Yes. So this is just my flower garden, but she's kind of taken over pieces of it No, too. you put it. Oh, that's right. I planted it, didn't know it was what it was. So this guy here, I thought was dead. It was completely brown, and now it's got a bunch of new green stuff is growing back out of it. So it's survived. Aloe vera. More aloe vera, little skincare. So Guava. take a look into the back here where See your planter. the new planter. And this die. Oh yeah, this bitter gourd here didn't survive the transplant. And what are these? Italian basil. Oh, Italian basil. It's doing well. It gets a lot of shade from the I garbage picked can. And this one here, Jai? กระถิน I don't know in English. Okay, we'll just talk กระ about ถินไทย
อันนี้ผักกฐินนะคะผักกฐินไทยได้จากคุณพี่สุชาดาพี่ชาร์ตเนิร์ด ICU นะคะมอบให้ทานกับน้ำพริก Okay, these over here, they're doing okay in the little pots, and those two are actually doing okay. But everything else we put in here has died. You had celery? Yeah, I grow something. Yeah, You had celery celery. died because it's hot. Then here's her guava. Yeah, big guava. อันนี้ฝรั่งนะคะฝรั่งน่าจะเป็นฝรั่งกิมจู เนื้อหวานอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้คุณพี่สุชาดาให้มาเหมือนกันค่ะ And I don't have to tell any of you Thai people what this is right here. Lemon grass. And ตะไคร้ค่ะตะไคร้ตอนซื้อมาจากตลาดจีนมีแค่ต้น2 ต้นเองนะคะปลูกมามันขึ้นเยอะมากเลยค่ะ right here is the papaya. มะละกอค่ะ And it has 2 little kind of deformed looking papayas that are growing on it, but it's still a baby and it wasn't getting enough water, so we have the hose trickling back here on it now. อันนี้มะระขี้นกค่ะ More bitter gourd. แต่แห้งมาก This one's doing okay because it gets a little better shade over here from the back corner of the garage. You but- water in the morning everything. Yeah. It's California now. It's very hot. Yeah. So, บ๊อบบี้รดน้ำตั้งแต่เช้านะคะ แต่ว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะ แห้งหมดเลย เนี่ยตายหมดเลยค่ะ ยิ่งมาถ่ายวิดีโอตอนบ่ายทุกอย่างจะดูเหี่ยวเฉาไปหมด แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าร้อนมากมายขนาดไหนท้องฟ้า the sky is clear very good ร้อนมากค่ะตอนบ่าย we have a little bit of a wind blowing. Well, I mean, you can see in the palm tree there, the wind is blowing, but I call my camera here, this is my Canon G7X Mark II. I call it Wilson because I put the little pink hair on the top. So I call it Wilson, kind of like the, it's kind of like the soccer ball that Tom Hanks had on the island when he was deserted on the island. He put a little hair on it so he had company. So Wilson has some hair. No, I don't have a lot of hair. I need to take some of that pink hair and put it on my head. Okay. We're going to wait for it to cool off a little bit and then we're going to come back and talk to the camera a little bit more. ค่ะเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ Okay, ladies and gentlemen, we'd like to share happy news for us. Today we hit the 1,000 subscriber mark. We're very excited about that. We want to thank all of you that have supported us from the time we started. And we're going to give a shout out to a group of people, and it's not a list in any particular order, but it's people who supported us pretty much from the beginning, and they've been really good to us, giving us little tips and very good communications with us. ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้บ๊อบบี้กับใจนะคะก็จะมาขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็คือซัพพอร์ตเรามาตลอดเวลานะคะทำให้วันนี้เรามีวันนี้ได้วันนี้เราก็ครบ1,000 subscriber นะคะซึ่งเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะก็จะมาขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้ความสนับสนุนเราตลอดมานะคะ It's clearly not a list of everybody, but it's
a list of important people to us that we'd like to give a shout out to. So ค่ะก็จะมีรายชื่อสำหรับผู้ที่คือสม่ำเสมอที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดนะคะไม่ได้ตามลำดับที่อะไรนะคะคือเท่าที่เราสามารถจะคือไม่ได้เรียงลำดับของ we actually wrote a little jotted down the names on a list so we wouldn't forget at least this group of people. So we're going to read from a list. Just bear with us for it. You want to read? You read. Okay. Lady Noki. ขอบคุณมากนะคะน้องโนกี้สุดที่รักของพี่ใจแล้วก็คุณลุงบ๊อบบี้ค่ะ My Austrian Thai life. จ้าน้องน้อยสุดที่รักด้วยเหมือนกันค่ะ Thai mixtures. ค่ะน้องไทยมิกเจอร์คือมาทุกวันค่ะเยี่ยมกันทุกวันเลยรักมากน้องสาวคนนี้ Lady Isan, Baby Isan. We kind of talked about Lady Isan out by the banana tree. Yeah จ้าน้องเลดี้อีสานแล้วก็เบบี้อีสานนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะอันนี้ก็มาเยี่ยมกันทุกวันโอเค Up to You channel. น้องหนึ่งจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Up to You น่ารักมากๆค่ะเขียนได้ละเอียดถี่ถ้วนชีรส very good very clear Yeah, she does. yeah very good I think And then a character, funny guy, is Clifford Epic TV. Yeah, your fan. He's And very then nice. My Australian friends, 8 Miles Diary. And the person who I get the pleasure of saying that I was her 1,000th subscriber is Eleli Lala. I'm probably saying it wrong. I'm not sure. Eleli Lala or something like that. Yeah. ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องเอลิลี่ลาลา I think ไทยลาลา I'm certainly going to mess this name up. Is Kanwal Rohel and Lek from Lut's Kitchen by Lek. ค่ะสวัสดีค่ะคุณเล็กอันนี้ก็มาสม่ำเสมอคิดถึงค่ะ Then another friend of mine that's been from the beginning is Max Trustful. And then this name, you're going to have to say it. มีแม่มี่ค่ะแม่มี่แซบชาแนลอันนี้ก็มาทุกวันค่ะอันนี้ก็น้องเลิฟสุดที่รักแม่มี่แซบชาแนล Then another one that's been with us quite a bit is Pardesi Vins. And then Jai corrects me every time I say her name wrong is Room Trip. รุ่งทิพย์บัตthe channel ขอรุ่งทริป Okay, you have to say this one. อ๋อแอนสาวบ้านตะกูกน้องหน่อยค่ะคนสุรินทร์เหมือนกันนะคะ the same province in Thailand น้องหน่อยสาวบ้านตะกูกค่ะ And then Travel with Ricky. So those are the ones. Oh, and the person who was hit the number 1,000 for us Today? is น้องเอกค่ะเอกชิวชาแนลน้องเอก his name เอกขอบคุณมากๆนะคะน้องเอกทำให้เราได้ 1,000 ซับวันนี้ So as we've been talking to a lot of other folks out there, I've been trying to make it clear to everybody that hitting the 1,000 subscribers, of course it's wonderful to do that, but that's not the hard part. The hard part is the 4,000 watch hours. So we barely have more watch hours than we have subscribers. That means people don't stick around the videos too long. They 3 minutes or whatever it is. But we're reaching out for everybody to help support us a little bit and give a little more watch time. Anybody that can, we'd appreciate it. And we generally, I'm not going to try to lie to you and tell you we watch every minute of every video, but we do as good as we can, time permitting.
it's about all I can do is just reach out and look for some support now to help us to get to the 4,000 watch hours. ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่ทำให้เราได้1,000 ซับวันนี้นะคะตอนนี้คือหน้าที่ที่เราจะต้องดูอีกทีที่จะต้องทำอีกทีก็คือให้ได้ 4,000 ชั่วโมงนะคะก็ตอนนี้เราก็ได้ประมาณ 1,000 ชั่วโมงแล้วก็เหลือประมาณ 3,000 นะคะก็อยากให้เพื่อนๆช่วยให้การสนับสนุนเราเพื่อที่เราจะได้ผ่านกฎของ YouTube นะคะซึ่งก็เข้าใจนะคะว่าทุกคนที่ทำ YouTube ก็เหมือนกันนะคะคือต้องการชั่วโมงแล้วก็ต้องการผู้ติดตามนะคะซึ่งเราก็สนับสนุนเพื่อนๆนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆก็สนับสนุนเรานะคะเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็พยายามที่คือให้เวลาเพื่อนๆเหมือนกับที่เราอยากจะได้นะคะก็คือ I talk about like we are YouTuber we want hours and one subscriber we are the same like we are the same go to like the same boat Yeah, same boat. The other thing I want to say again, I want to just tell everybody I'm sorry if we missed somebody that feels you should have been on the list. We clearly didn't have a few minutes to really think this out, what we were going to do, and we didn't answer if like go to spam, but we delete, but we didn't answer that comment because we don't want to like get spam, but we go to our friend channel, but no answer the comment, but we go to like it doesn't mean the same topic or something like that. Right. We answer every single comment in our comment file. We don't ever miss anybody. Sometimes it might take a day because of Jaya's work schedule, and if she's got a 12-hour work day, it's usually more like 14 hours time she commutes. So she hasn't got any time on that particular day to reply to people. And the ones that are completely Thai, I can't. The ones that I know have replied and talked to us in English before, I try to do that to take some of the weight off of her because she's been a lot of help on doing this. And we literally didn't know anything at all about this. We didn't even have cameras. We've been buying cameras and got the editing program and have been learning everything as we go and getting tips from all of you. And I enjoy it. I really enjoy it. I enjoy learning the new things. I've gotten now to where I'm putting cameras out the side windows and trying to sync them together to where it's obvious that we just passed a car and there it is on the side window. I mean, I'm just trying new things. It's kind of fun to me, the engineer background on me. ค่ะเพื่อนๆคือเราสองคนนี้คือก็มีความสุขนะคะกับการทำ YouTube แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนทั่วโลกเลยนะคะซึ่งก็เป็นการเปิดโลกใหม่ของเราทั้งคู่นะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้กัลยาณมิตรเพื่อนพ้องแล้วก็ได้พูดคุยกันคิดถึงเพื่อนๆทุกวันเลยค่ะแต่ว่าด้วยหน้าที่ของพวกเราตอนนี้คือเรายังทำงานประจำค่ะบ๊อบบี้ก็ทำงาน10 ชั่วโมง 4 วันนะคะแล้วก็อย่างใจก็ทำงานนะคะเป็นพยาบาลอยู่ห้องฉุกเฉินซึ่งตอนนี้ก็จะมีช่วงของโควิดก็จะเป็นอันที่เป็นเวลาที่ยากลำบากในการทำงานนะคะเพราะว่าทำงานที่นี่12 ชั่วโมงต่อเวรนะคะแล้วก็3 วันต่ออาทิตย์ซึ่งถ้าบางทีตอบคอมเมนต์ช้านี้แสดงว่าไปทำงานนะคะแล้วก็แต่ก็พยายามที่จะปลีกเวลามาตลอดแต่ถ้าวันหยุดนี้ก็ได้ตอบคอมเมนต์ตลอดนะคะแล้วก็ได้ตามหาเพื่อนคุยกับเพื่อนก็จริงๆแล้วสนุกค่ะมีความรู้สึกชอบมากและแต่ว่ายังต้องทำงานด้วยภาระหน้าที่นะคะแต่ว่าบ๊อบบี้ก็จะหมดภาระตอนปีหน้าเขาก็จะได้มีเวลาเต็มที่กับการทำ YouTube นะคะซึ่งเป็นอะไรที่เขารู้สึกมีความสุขมากๆ
ก็ดีใจค่ะจริงๆแล้วไม่ได้เริ่มต้นเป็นคนเริ่มต้นทำนะคะ YouTube นี้คือเป็นช anel ของบ๊อบบี้แต่ว่าเขาก็ดึงมาให้ทำด้วยคือจริงๆเป็นคนขี้อายมากค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงออกแล้วก็ไม่กล้าพูดด้วยค่ะไม่ชอบอยู่หน้ากล้องแต่ด้วยความที่ว่าบ๊อบบี้อยากให้มาทำด้วยแกก็จะพยายามดึงมาแต่พอมาทำก็จริงๆก็สนุกค่ะชอบแต่ว่าต้องฝึกอีกเยอะก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเงะพูดได้ไม่ชัดไม่คล่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีอารมณ์สุนทรีทางด้านการแสดงเท่าไหร่ การพูดคุยต่อหน้าทีวีหรือหน้ากล้องอะไรแบบนี้นะคะก็จะฝึกไปเรื่อยๆค่ะก็ถือว่าเป็นการดีนะคะว่า YouTube ทำให้ได้มีได้ฝึกฝนคือฝึกฝนการแสดงออกการพูดคุยมากขึ้นนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสมาอยู่ณตรงนี้ค่ะ Okay, one last thing. Just for anybody who happens to still be watching this late into the video, everybody that I called out on this list to shout out to, go to their channels. They're really good people. So go check them out. So, Bobby and Jai out.